forðast bara að koma þér hérna heima. Ég skil bara ekki mann. Hann aldrei almennilega við hana. Hann ætlaði sig árlegi í jólakoss. Új, það mangaði fast það gaman. Það viðbjörslega núna. Mér langar til að segja hvað gerist í dag. Sjálfa þig og engan annan. En þú ert með svo mikið samviskubit, ég verið að hafa traðka á henni og okkur öllum öll þessi ár.